pala pe mo kapui pe tala ngata hei te au fai ki to ma au kai atamua ai fai nga mari e o wani so wi koi amanaki ke whakahoko ai campaigni a ila yasi le rei uki te ma tonga takuwha koi kantiteiti katolu e pahenga whiri tonga takuwha ai a o whakahoko atu ai polokalama campaigni koi ni te mei he polo ko pa tangata pe a Wea ai katawange e a lere ia te mo tolu ko tape ho ek te mo kainga o mo I he ope kai tau te fito ki sia tau kainga ko ia patanga tape mo tuma sia o ku mo taka I fono muri te a katawange pe te tau au sia ai katoanga prope fia ko ni I ahon o wi ko taha o tau whanau tama ko ne poretaki ke fatongia ko ni ilayasi te rei matonga ufi o kune kantiteiti tika tolu ko e fie laka ponua pe fie ponua o tupou pe amoho weiki whātangata ka mai whangachisia mokoi pe nai au takia kia e ki tohi whakawhe ko hui ko e whiawhini e hiri pe ngahi mōmeni chi me heni ko tau kamata e aku ki ataat pe ngahi sea heni ke mea mai ki ai I he lolo tonga niu ko ngau maari ai MC ko lava mai foki pe mo e kantiteiti pe a ko e pare o e siasa tonga tau ataina ko mau via e kau tangata I whaitikau kai maa foki a kina utolu ai kau pou pe mo e kau fie panongo ko toa pe ki he polokalama mahuinga koia o e ahoni iyo o e anga koia tu koia o e tau polokalama ko e MC ko whaitikau se misi hapai kai anuanu pe a ko e DJ o ku Rau whatongia pe mea I a meremau kai maa foki a e tau live stream o ku kahoko atuia I he whapangu o tonga ko ia o ku whakawhea ki mautolu ho ikta mo e kainga mo katak whamore ka mo share atu a e tau live stream ko ia o e ahoni ke a watu ka tinau tolu ko toa pe kau poupou o ku nau I he ngahi whetu ke he ko toa pe I tongani kai maa foki a muri Pea ikai ke ngata ai foki o lawe I pe ku whemo I kina au pito e maha taimi ko ni ko hui ko I ngahi polokalama a campaign ko ia whakahoko I he ngahi wāhenga whiri a ko e ahoni e ni ku palani lere I pe e ilayasi lere I uwhia no whatongia ke whakakato ke wāhenga whiri o kune whakakaunga tāmaki pe mei ai ko e lotu kamata e whakahoko ia e whaitekau tuai whinau ko e whaitekau e siasa tonga tau ataina lea tantari e whakahoko ia e se tuatalahi siasa siriana tau ataina tonga pure taufa rea uruaki e whakahoko ia e se whakakoro ko sikulu maki ko e hoko atureba ki ai ai temi e whakahoko ia e hiva e kalapu toa ko vai popua kai maa foki ai rea honoa e whakahoko ia e ilayasi le re yufi ko e kantiteiti e maa tonga tapu wha I he ai temi honoa e mai e ki whasi pe me he DJ pea ko e rea hono tolu e whakahoko atuia e he motuani kai ke u amanatia o kou kau he polokalama kai nau ku whakaamu pe e lava ke u rea pea ko whaovare ka tea o kau he polokalama a kuhange ko e lau te lau monu pe mo te lau tāpua ki ai pe I he whakakoloa ko whai mai e he kantiteiti te maku lava ke u lawe ai I he koloa mahuinga o e ahoni pea ikai ke ngā tai o ku Iai rewa pe mo e taimi o ku whakaata ia ki harea Poupou pea moha ngahi te hui I he e whiawhini e kai ke ngā tai hoko atai pe ki ha koi ai teimi e taha whakahoko ai e hiva pe mo e taolunga ai kalapu pātangata pe mo e whunga sia Rea whakamalo e whakahoko ia e saurisi sere ai maa foki e sea koe sea ia kalapu pātangata mo e whunga sia Ta koe lotu tuku e whakahoko ia se tuatalahi e se asue siriana tawataina tonga e pure tauwha. Whanga ia tu koia o e tau polokalama a mou wakai mai pe ki he kai ngā ko nau kamata ke nau tātāna ki mai ki he teniti I he ahoni e tau wakai ki he
pore taki ko ia ku fai he kandidati ke he visone pe a mo tau mua ngā ue o kune tau mua ke ne hua ki he whare area o tonga. Ange ko ia ko e whakahua na ne whakahoko a ne tau mua pis mua e taimi na ne ke ia ko ai ne whakaamua ke ne whoki mai ki tongani o whakaonga ia i hono tau kei. Ai lere i maatonga iyo ko aho nia o whakawhi ia ki mautolu. Hoik pe moi ka inga pātangata pe moi funga sesia pe mo vai popua mo hataha pe o ku pe popou mai ke polo kalama ko ni o whakawhi ia ki mautolu ke mo me amai i he hauani. Te kai ke tau kamata ka kubabe pe taimi ke kamata e tau polo kalama. Iyo malo hoik mo tau kainga ki iyo pe whakawhi mo tai lere i ki mautolu mo me amai e tau kauwhataha i he whiawhini i hono popoa pia mo hono tailerei e mafofonga ko poretaki ke whai whatongia mafofonga i ho tau wahenga ko ia guatu e whakawhia di mautolo kota pēna e watu i e toi whakawhi whainga maari e sea i he teniti mo mea mai ki ai whakawhia ofi e toi kuata ko tau kamataha ia Kapau te kia i ke mau ho mea toko ni e whiawhi, mea mai koe e mau atia heni. Malo apito tankina, ke toko ni bobore, malo apito si kau mai, malo apito e poupou. Tore atu pe ke mouse atu a e tau laivi ki he ngahi kulupu ka uma foki a ki nau tolko toa pe o kutaton ke a watu ki ai a e tau polkalama. O mea mai pe kau kainga koe pe mi a te aroa o mou kau pou wen kuna o si mau maari atu pe pe mi hen pātangata. Masi e ni ko paea kune whakautu atu pe mei pātangata o teu ki he teke ai peo lerei. Koe hange koe koe mea koe nā ku labe i e mahino pe foki koe o mai koe au ila yas lerei uwhi e makato ungaia i ho mou teke pe mo e pou nai whai maana whakaloto lahi kene ke koe foki mai ki hono whanua tuku anga o whakahoko ai hatokoni o whakatatau pia mo e tau kei koe au kune mau. Kai hange koe mea koe a ku labe ki ai a whie tokoni bobore moni lahi au pito. Ko si i he tūnga lerei au pito a ila yas lerei uwhia. Ko lerei e tūnga wha ekonomika no ki whamiri. Ko e mea eni o ku hoko atu ki ai ko e ne whie tokoni a ho tau wāhenga whiri tau maa a tongani whakatoa i he vi sone na e whai hono teke pia mo hono hulu mai e he paremia ko ne pekia late honorable Samuela Akirisi Pohiva. Iyo, koe aho ni pia mohono mafu, pia mohono loto, ke ne kikitaki, i e visone koni, e akusia, ai tunga, o i lerei whakalukua, na mai whanua tupou ke moho weiki. Tata, sueta una spazio, come oferta di motore, vai una patata. Grazie. Amore. Felicita con esa nai, con tu mau a tu e me. Una vita o una carana. Lo dico con una chip, se vinci quando mi ha, con amore attuale. Vede la fai un po' che hanno perché mutuan se vinci. Dovremmo avere mai che sta un po' boa, para kau bukan por aquí, maka todo, hati melelei, toda paz. Cantare todo, papio que esto cuanta, de valor, o camata. Como na que to, o na que tu no hay el desfile, la una para lo que quieres, la vaina y bien, me amai, vai hasta la nova, que está novo, voy a
Ke ma ko to ia o ka kwa ta mo ma to ni. Alo. O mo ko ta ta ulu ile. Hi foto anga o ke fainga mari e pe ngai se aheni ke me mai ki ai kau pata pe ai aka kau pe pa mo wa pe fa fi ya ya ki holo to pa son no ya ki ho ha u lo to ai o to bona go o lava mai ke mama kala o lava mai ai ano ai hina ke ko na na ke mo no kala Voglio con Peg, Fabio Pai, come decide gente automata. Una feria de Peg, Montolo, así me gusta. Como sea, tu puoi, está un programa, ya hoy, el Peg, hoy ya se ve.
muan chua. Mo me mai he sea mo tol ko to ko na ku to mua mu fam ke mo me mai ka tau kamata. Hili pe foi fast ko ni ko tau kamata. Mo mau mai mari. Oya kupambe ke auta ke te mo tol ko to pe. Hili o mo na ke no o na ke ni ko. Ai te fili. Na ko ne pe mari. Ya prata pa buwa ya mai mo me a ko kasama ni holoto me a no foto awo mai na hawo te fili ke to mo ai na ta ko ni ko ta ke pa do ya ta ta ko ni ko to boa ko to mane ko ta mai ko to ha ko ke por ta ke pa do ya Cariño, toda ya mau heli que fue para todavía mau Rama y Honoreo China para año como cosa que me hace foi heli cariño que ya te todo ora que siete por algo por tu heli mau Kuya ko fazer motor me mai. Se aí tem para mais Mori pe fa fiat motor ka mo to pe ki mo me ke sea wi ko me ka u fa ka ma funga yo na me anga ka ko le ke u fa tu lo wat ki ma flo na hiki o tai mi mo itaniti o kune ke puke aksise ai gune fai hono huhulu ai ngo fana kena mamangi ai pole saude be mo tonga tap ye kere ek okta frau foto ai he fin tap atu ya hoek ka mafto helot mafua patangata ka pada mata pure Tapa tu he ngotan tak 5 kau kai ma frau nga tonga pat ke ke frau lo ku framu ke tau kamata pe hange koia o asi he tau pro kalama te breve malanga tawatu malo
Fai download. Download. O tua mafi. O ko fonu alangi mo mamani. Helelei fulipea e afiona. Pea koe fai whawheta i angai au e whiaf koeni. Koe uhi koe talamalu o e whonua pea moe lotu. Ke mau aino hino ai ki mau tolu. Ke mau ilo ho mau alunga. Koe otua mo tonga. Ko ia pe ho mau tofia. Malo mua eiki e ofa ka malo e tauhianga leleia e a fiona. Koko ia o e tui o e ngahi tui. Koko ia o eiki o e ngahi eiki. Ko e tui kotoa pei he mamani ko ni. Ko nau tui pea e a fiona. Pea ko eiki kotoa pei he mamani ko ni. Ko nau eiki pea e a fiona. Pea ku mau lau kauai pea mau hakai langitau i he hefia fini. Ko e uhi ko e kapiteni pea ke eiki waka. O ke whakalao e whanonga angaga ke whakatuota e mau amanaki. Ke mau kauai ai aho na e whakatuoto. Pea namoa i kiai e moui e whahinga o e tangata. Ke mau fie tangata i he fiafi o ku mau iai. Talamai ko hua wha ko whakaofo. Ko akonaki. Ko otua mafi. Tamaita e ngata. Ko eiki koe o e merino. Pea ko koe ko eiki mua koe tai hao tupuanga. Pea ku kelelei whaimawai pe tai hao ngataanga e a fiona. Pea kai whai ange ha taimia pea mau fiu ki mau tolu he ui ki a fiona. He koe uia e angahala ki he maani oni. Uia e masiwa ki he koloa ia. Koe uia e maha ki he fonu. Koe uia e mate ki he moui. Pea ka pau te mau tala ku aiha mau lelei u mau lohi hakia e a fiona. He koe lelei ko toa peo ku tafe, pea mehi o tua ngai maa i he whanonga anga o ku mau iai. Fie ai ho mau loto, i mui whanua, koe hui pe koe polo kalama pea moe whatongia o e fiafi koe ni. Kua whoto o tua e ki nau tolu o ku nau whaunga e polo kalama. Ke mau kau ai hono meite, mo hono malari, koe uhi pe koe tamai o eiki koe ni. Malo, mau he ni, o ku lau maari rei pe whanau ka mai whakamopuna ho eiki. Malo ku whalerei pe a maftohe lotu. Mafua o pātangata, whao ki langi moha matapure. Malo ku whalau maari rei pe ai se tuata lahi. Hoi funga waka lahi he hoa o ku mau iai. Whai whekau malo lo e. Sa silahi mau kau whata, kau maha lot. O mau te fua i mui whanua hei kere o e lotu. Koe hui, koe whatongia o he fiaf koe ni. Eki, mau hanga atu ki hea fiona. Hao pe malu pe, kakai o e whanua. Kau maa e si kau whewhine tauhi whanua. Nau lawa mai, ta mehi e vae popua. Ta moe kakai e pia mehe mui whanua kau mai funga sia. Moe mau whanau. Koe hui pe koe poretaki o e moui. Ko tamai o eiki ilaisa lele ufi. Ko pore e moui ke whatongia o e tou wharearea koe ni. Eiki, teike maurea ku ke a whioi. He koko ea koe otua o e loto. Ko ia koe o kulahi e ne o wha, o kulahi e ne kātaki, o kulahi e ne tui, o kulahi a e ne lelei ko ne kokota he whanonganga o ku mau iai. O ku mau hanga atu ki he a whiona, ko he koe kamata anga e o e polo kalama, mo e wheohi, mo e meite, mo e ngahi rea, ke whakakakato e whatongia o e whiafko e ni. Ka koe mea o mau kore atu lau maari e haere mai. No fo ia i he loto pe mo e loto. O ua na mau whai e meani. Ko whawhi kiki. Ka mau whai aki he loto tauata ina. Mo e loto ku off.
mo loto guongo I loto I mo ui ko ui pe ko ho kakai pe mo whanonga ngā o kumau ai whai tāpe kina mai ai wheo angani pe oana ke omi ha whai ngata ke lahi he mau kātaki omi pe ho mau tuha wheunga pe mo mau wai he koe tangata pe ki mau tolu oana ai ha mea he pore taki ai e mau mo ui kai tuku ke hapai ke lang ia pe ai Fiona pe mo whatongi au e fiaskoi whai tāpe kina mai a ki mau tolu whakawhatui tui ngai loto whare kunau I heni ke hoko e whatongia o e pōko ini koe uhi pe ko ho whafofonga whika tolu ma tōta wha I laisa lele iufi ko poretaki ai mo ui ke tau whare area o e tau ko ini eiki koe tare niti o kui pe ia hea Fiona ka kumau hanga atu ki hea Fiona haere mai ke tataki ai polo kalama ko ini ke mau au ki he katoanga o tutuku mau merino mau feo fofani mau feo faki ko I ke mau taha pe I he rea I he laka I he ui I he whanongo ka mau tarika kato whatatau ka mo whirangalo e a Fiona ka pau o ku ke ofa ki he otua pe ke ofa ki ho kaunga api ko tatau ia o e whekauni haere mai a heiki o ke pou ao pou mama o ke taki ai whanonga ia sisu kalaispe ko ho alo ka ko mau whakamoui e meni. Tape mua mai a fia o tua mafia tau tonga. Tape mo kere eiki o hata kalaua. Ka tapo atu ki he kandidati whakafonga uhi ngai a e whiohianga e whiafkoeni le asi le ufi. Wako kore whamore atu whao milangi. Ai tuku moa o tala whakatapu na o whakiki hu whangai. Ka tā mō ke whakato e petongia. O whai ake hu whakoloa. E ngawe a ngai whiafkoeni. Te ke whai a e petongia na e wahea mō ko e rea tari. Ko to moa tu atu hakore whamore I laia silele ufi. Pehe ki kau mui ko tō pē ko e pou ko hia ko e whatongia ko ke pōre ki ai ko hia ko e tuunga ko ia e polo kalama e whiafkoeni ulawe I pē nei toki o wale pē hona tū whange ki he mama kawa e whatongia ia te au ka neongo ni oange whatu pake e hei kai te uto e karo ko e whatongia ia ko pau ke whai ko hoto whakoloa o ku te whiawhi ai kai ko ya pega ko la ve fo ku ya ya ngahi ai temi mo ka ure ahe ke kai ke ha na ula I loa na mau he ni mo ka la pu ne po ko ki ko lo fieta alu ngai kai me apango kai ke ha misi ta o kau I ho toka I mai ke na fai ha ftongia ka hui ngai mo ko le fa mo le na ngari tu ku ma fe o hia e polo kalama e fiafkoeni mo le ke mama kai aha no hinga ko e mui whanua ko e ni kai o kunau fie tari a ki nau tōru kua whea I kai ko ia pē ka kai o kunau fie ka pau to kai ki nau tōru ke whai a whakoroa ka koia o kore whamure more ka ki mou tōru o hia ne aha tukunga whewhe o polo kalama ka ki nau tōru kua whatongia mga ai temi ko tuki he ni more ke mama o uhinga ia o kai ke mau fie whai I kai ka kohono uhinga kai pege aha lawe I loa taha ko hia ko kautangata na tuku mai ke ha whalala ke mui whanua koeni maana na utokanga pege ato kore utu ka ngaro ke whakahoko e polo kalama ko ia ko whatongia ko e rea taritari ka ko mua ke taritari ko e whawhita ie ki tua mafi ko hia ko e whakakoroa o hala whanonga e whiaf koeni ka mo mea mai ai ke kaukau whakataha ko hia ko pole whatongia ko whai e kandidati koeni ko Ilaiasi lele iufi ma tonga tapu wha pei he tūnga ko ia e kandidati ko whawhonga i atu ai kāinga katoa pē o e mui whanua koeni ai taritari fia ma whana e wheitu una I ho fia mai ai kere masiva mo tai iloa o pā tangata I e whiaf koeni mau fia lahi ko hia ko o mea mai
Pea ku mau fia ke tari koe i ua ki whatongia o ho poroklama e whias koe ni. Kai koe ape e whawhongai atu e tari fia ki mo tonu koto ape ku mo mea mai e whiasini ke whakahonga. Ngāi tohi nai whai atu e whakahemata ko e kore atu ke mo mea mai. O hia ke tau kau whakataha pe whias koe ni ko e tau si e kau ngā pou pe ko hia ko e poroklama koe ni me mo e whawhonga koe ni. Kai ke pūri a te tau tolu, ko hia, ko e tamai o eiki koe ni, leo ngā te toki o atu ia hano pio ka la fi, ka nai tūpu a ke pie he loto whare o pātangata pe a mu popua. Pe kai koe a pe i loto maa whanga, pe ne whai mai e te kina mai e waha noa, me ngai koro o i biha pai, pe le mea uia lo whanga, kau wai, mu whee fua, ko hia une mea i pe, o kiai a hano ka inga heli na urawa mai me ai. Ia ko iai u kai ke toi si maa ke whaaloa e lea ko whai ko hiko e lea tari pe. Ka ko wha maalo la hiatu ko hia ke tangata i whaiskau, ke tataki tau toru i he lotu le rei, mo i taki whalau maari e whiaskoeni, mo tolu ko toa pea kau po whatawange. Tau mau ha whiohi anga, e whai ai ai tāla ho tau whanua koe ko whora e whala kai area kai ngā maho ai e merino koe whisia o kai ai ha tau tutuku he pō koeni koe hotu wāke ne whai ho tau tataki lewerewa e marama tua what. Malo, whamalo antu koe hui koe moaki o e programa e whiawhini tau whawhitai koe hui koe lotu lelei, kua kamata aki makautolu, pea moe lea uruaki, taitari lelei ki tautolu, i he whiawhini. Pea, au kou kore heni ko hui koe polo kalama, o koe momeniti eni ke ki he sea o i kolo, kai hange ko mea nai mea ki he lea taitari o e whiawhini, toki mau kotoa pe ai whatongia koe ni i he whiawhini, pea o koutui, o ku i kai ke ne lava mai. Ai sea e kolo, i hele pe he, ko whame ke teu mai ai kalaputoa ko vai popua, pea mo e nau hiwa, ka hiri ko ia, angere vai whainga maari ko ia ki he whahofonga. E os ko ia, ai lewa ki he tuichei, ke ne tāmai a fwoi whasu mak tau tolu, o hange pe koia kuat i he polo kalama. Pe tot agere wai ki he tō taha koe ni, ke ne whai atu ha hiwa mak tau tolu. Keike, e uki whafofonga i nou at pe e au, ai ki konga mea, rea koe ni. O kou manatu merie ki he taha mea na Fie mau, pe me he hau e whanua, koe uhi, ki a kau whafofonga, kau hou eiki, ki ngau i loto i he whare. E kau eni he mea na mo koi ki ai, ai whinangalo o e tui. Uraki, te ufie mau, ha hou eiki, o ku mo i lotu. O ka ke uhinga penia ke maulotu, pe poto he lotu, ka kono te fo i whakai, whakarea e taha ke mahino nge, ko whia mau ha hou eiki, pe ko hano pere o ku whaitotonu. Ko hono ua, o ko whia mau, hano pere ke iloto, o ku nelawa o pure ilerei, pe noforerei, pe mo society kai o maa hono family. Ko hono tolu, ko ano pere, o kui kai, ke maha ki whanga whatapu. He utoila he more pa angai pure angai. Pea ko hono wha, to tāna ki at ki ai, ka ko ano pere, o ku iai tunga whakaako. Ka ko mea uruaki koe na whinangalo ki ai tamatu ia, ha tangata, o pore take whatongia, mo iloto, mo whaitotono. Pea ku pehe, ai lea i he hoani mo whakaampe koe hui koe kau pe au mo akilotu pa mo taitali rei tau tolu i he whiawhini
ke tafe to i pe yo e tau feo i e fea fini te homo lo tope ave whanga maari ko ni ke kalaptoa ko vai popua ke na whai mahi wa whaka pas tai tai le kau i ko malo anga e tu o e polkala mai e lo tongani te ki he ai te mi whahoko i e kalaputoa vai popua.
pas. Kamalo he he favofonga he fefini. Pea e o ngere va fenga mali ko ya ki favofonga. Kene fai hare a magtautol, la hiri ko ya e fai ate ki fameite. Malo. Watapu ke a whio au tua, i o taulo tolo tonga, pe whakai ku watapu ni ho wiki, o poi, wiki wiki, watapu ki hamatapure, watapu ni ki whaiwhikau e potunga weni, toi whinau, ta pe ki kau whaiwhikau katoa, o ku taulo nuku, i he whiawhakoloa koen, Watapu e whawhikau malolo, watapu atu he se tuatalai e seasi wesiliana tautaina tonga. Puripure tauwha, ka maa e kau se tuata, ko toa pe, me kau takilotu, o pātangatani, ka pe ki se sia, ka pe ki kau maulakanga ko toa pe, i he whonua, o whisa kolo, kau maa e sea, pia moe kalapu, Palestini moesea o kalapu patangata mo funga sia whatapu atu ki he kau while eiki pe ke kau tangata eiki whai whare tangata pe ke whai whare whine talavou pe mo whine mui wau sia tau whanau o tau kau ngā kau whataha i he whiawhi whakakoloa koen tatau moe ha whawhikau pe ke se tuata pe ke kāinga o patangata pe mo sia ai fiala he tamau e koen ha whainga maari he ke tau whelongoa ki ai he aha koen tange ko mea nai mea ki ai se tuata maha koe fofua tai meni whakawhisiare alawa ke mauresi sita ke mahino ku mau hoko koe kau whakafofonga o e whare area he whiri o ku mau hanganaki ki ai aha tahawalo nove ma ta hoko ia koe whakakoloa ka inga pātangata mo funga sia I he whiawhi whakakoloa koeni, ta ku iaia whiawhia, pia mea te au, ka mai ki komiti pātangatani, pe ke komiti me popua, maafanga, ta pe ke kau popo katoa pe, o kau ngā kau he whiawhi koeni, ta kau whakamalo mo whakawhita iai, ki he o tua. Ko hio ko uhilo, ko wha lere mai pe whoki ka inga, ma wha mamakawa pēni pia moe kau tangata e ki, Ka kousi hoi pōni ku whutokolahi ai hou eiki whawhine. Pea, o kuto tokolahi mo tua te niti. Pea mo sio tau kāinga ko toki whelonga kieni. Pea mo ki moutolu pa koutui e whaiwhikau pea mo i se tuata koutui. O kumau inga pe ke whai ki whakawhelongo aki. Ke whai ha tau whelongo aki mo tau kāinga i he whiawhini. He koutui koe mea mahu inga ia i he tau whanonga ki tau whelongo aki. Nā mau anu holo ane afi. O whai e ki tuki holo he ngahi api, pia ku hoko ia koe whakakoloa ka inga pātangata. Ke usi o tonu ki he anga nofo ho tau ka inga. Koe o mai koe ki he niko o mai pe whako o lere holo pe i hala koe, koe si o mai pe ki he o tumua pe koe ne anga nofo. Kana hoko koe whakakoloa a neafi mau whilonga koe mau ki komite kau tangata na mau whilonga ki a neafi, o mau whai e ki whatongia koe ia. E lawa ke usi au tonu ke si ngahi whamiri, pia sio ke hanga no fo, ho tau whonuani, ho tau koloni. Pia ku hoko ia e ka inga pātangata ko whakakoloa ki he tamau e kuau, i he whiawhini, pia ku whakawhita iai ki he otua, i whainga mahari, te inasia he aha koen. Kaki mui au katoa e whakatahapu, mawahe neo ko sea, o kuikai ke mau kakatoheni, ki he moe sea, pia ka maa ai komiti pure ai patoa whatai helo pe ke sekretari te tatakitaki pe moitoenga ai poate ai kakai o maukau ki ai pe ke whawhokato ngā tapula ki sa spohiwa pa moitoenga o kau kanti te iti ko toa pe ngahi wahenga mo mea i pe whoki kainga api ai taimi pe ko ne tuku koini he kai te tuku haiwi he teke koini o kuwhai ko hina ko whelongwaki mo tau kainga ka koe whahokat pe sea ai ofa mi he sea Rai helu ka mai sekretari pa me toenga ai poate
whafonga tangata pula ki, pe pehe ke toenga, kau kanti te iti, poritaki ai mo ui he aha koeni, ai tala monu kia te motolu kaenga, kau whelonga ki aha koeni. Ko hoku hingoa ko Ilaiasi, le rei ufi. Ko ku hingoa ko e tangata eiki, ko sione ufi, pia ko e tangata eiki, o ku tamai, a sione ko motua ko whaiwhekau, isileri alu malotu ufi. Koe whaiwhekau ia o isiasi koe ni. Koe kai ngā sea, o kuna mimi whaiwhekau ko tope i he siasi koe ni. Pia kau ai, a tangata iki koe, ai tamai ko matua ko whaiwhekau isileri ufi. Pia koe isileri ko ene tangata iki pia mei wheremea, whanoi, no muka, haapai. Pia koe ene whine eiki, ai kukui koe ko isileri ufi, koe whimotua ko Ilaisane lolohea malaloi, pia mei loto fua haapai. Na iai whiawhia ia te au e whelonga ki mo tau kāinga heni mei loto fua, opu i heni i pātanga tanu. Pia hoko ea koe whakakoloa te whelonga ki mo tau kāinga heni, he kiai e whekau aki anga e tau no fua, pia mo whekau koe ia na ne tataki mai sia senturi koloi, e kāinga loto koe ia, ka maha tau ngahi kāinga, na nau mate aki e mea koe loto, i whanonga mai a sia he ngai tapa ki he kehe. Paku hoko koe whakakoloa he tau whanonga. Koe whae koe, a e tangata eiki, koe whirimutua, ko Catalina, loto a niu ufi, ta mi maa whanga. O kuhipe ko kā. Ka koe hanga e mau whikau aki koe mo mau whamiri, ki haa loto a niu ki maa whanga koe koe whae a e tangata eiki. Koe hingoa e kuwhine eiki, koe i whirimutua, ko mo lawe ipe, ko Rilio ufi, pia ko Rilio, koe ne tangata eiki, ko Te Vitakawa, pia mei Pukotala hapai, pia pehe ki Nukunuku, pia pehe ki Haano, pia ko ne whine eiki, ko whinimutua ko Kāinga, he lotu kawa, pia mei Monga One, pia pehe ki Lofanga, mo kawai Haano. Pea o kia ia whiawhia Kāinga i he whiawhini, ko iko whelonga ki ka moki mautolu, ko mauhoa ke ki whirimotua ko Elisabesi ufi, me haa auhi pia mei kolo motua, pia mo lo mai viki. Wai maki whanau tō nima, mau inu usila pe, na mau i heni pe, ako na mau i hapai, tupu hake pe ai, pia mau o mai ki heni, o awhahania i ngere ia, i he tahiwa walua. Ka whiunga pa mohono tofi mai koe a wae popua, pa koe uhinga e mau he henga mai koe o mai o kini, i he taimi ko ia mo mai o whai e, ai ki ngau i mo mea he konga ki moe walua, pia moe walu tolu o mai ai ki popua, o whai mai ai whono ngā ki ai. Koe taimi koe a ka inga heku ki tala noa, e anga koe no fo, pa koe tui koe mea mau inga, e te sio tonu ke hanga no foko ho tau ka inga he mea koe mo ui masiva, pa moe fusi mo o mo he taimi ko ia. Pa koe mea ia ka inga o pātangata o kou whaamu ke wahe ka teki mou tolu ai mea ko ia. Na mau toko whaatangata pa mau toko taha whiwhini. Pa koe mau whine eiki pe na mau whiohi e anga mau nofo. Pa koe hanga nofo ka inga ko wahe ka teki mou tolu ai mea koe fusi mo o mo he anga nofo. Na te ke langa ki a pia ko koe a popua na mau o peki maa whanga. Pa koe tui o talaloto kau tangata mei pātangatani, i he taimi ko ia, pa pehe ki he live stream e aha koe ni, na nau ilo ai whanonga mai ko ia. Ai oa koe ki maa whanga ki makamaka he ako, koe whanonga mai mo i popua he aho ke aho, o eo ki he, ki lau tohi ko ia. Tui whotu e ki aka popua, maro ea koe konga ki mue walu tolu, pea toki yo ki ai o hokate ki ako mo whotu e ki aka popua. Pea, mau kalasi ono mea i o toki lava ki atere, o hokatu e ako ke koristo ngā ki atere, pea i he malu hiwa ke hiwa noa, pea whalawatu mau ki whamiri ki New Zealand. Nea o whai he pewe whoki ake anga no fo, e ka inga, ka kuikai ke ngalo ai tupu anga. Na i kai ke tohe keke hea pātangatani, pea mo wa e popua, i he anga e tau no fo, pea mo anga e tau sio, koe, anga e tau no fo, tahi me he vai me he. Ka koe fusi mo ka inga, koe tau ene tongo fulu maua e kunofo New Zealand. Nea o,
o fai pe feo aki pe ma fai paki ngau ke ke ka wa ke tunga kainga I whanonga mai koe ai ngahi mea whakapolitikare he aho ni. Na aku ongo I pe e au e ai taimi. E whai ai tokoni ki tongani he ngahi mea whakapolitikare o e whanua kana kai ki ulape ko whe taimi. Whiunga mo ngahi u manuwa whakapolitikare he ngahi mea koe ni toke ke he ngahi mea nai hoko. I hire maroroa tangata e ki kainga. Kana e whakakaukau pe mea te au. Ko au te hau ki tokoni ko tau whanuani ki tonga. Pana ku pehepe. Ko hui kwa ke lawa he kau whakafofonga o e aho ni. O puke puke, ai whunga au he tau lahi nai whai mahi tangata eiki koe ni paremia malologo, ni si malologo, agrispo hiwa he tau e tolu fulu maua. Ko hanga e he kau whakafofonga o e lolo tonga ni o ne whakatae o ngai. Ai whunga au e nai whai he tangata eiki koe he futau lahi. Tako tau tuka me nusi lai tai nuka ko whakaukau ko au te ufolau mai ki tongani ke poreka ki ai whatongiani. Tanau pehe pese ka pege se tua tā me kau taki. Ka pau e whai ake he whai ngā mali hono ua koe vote of no confidence na e whai. E hanga he kau whakafofongani mo pule angani whakafoki mai he kau whakafofonga ho tau waka. Ki he kakai. Ka te utoi whakakaukau pe te whodonga mai ki hoka te poretaki o whai. Koe palo pare mapeko na hoko he vote of no confidence. Koe palo pare matatau pia na hoko he more koe ho tau pule anga hiri malolo tangata eiki. Pea pehe lo to pe kau tangata pege kau whiwhini. Koe lau ka e wholofola. Ka paho kai harere yo te ilo ke whai. Ka au kui kai whai. Ko haa tai anga hala. Kia te au he guongo I ka inga. O kia I e ui. Pia koe ui ko ia. Ke te tari ko au kia. Pa te mosio ko moki prokalama. O asikulo kula haki ai. Ai ki fo irea koen. Koe re rei maatonga. Pako e huinga na kuhanga yo whatu ki ka veinga ko ia ke ui. Ai ki whakatau mua kia e ku kempeini pa mo ki whanonga ku whai ko le rei mātonga. I he whakakau kau koe ne ua. Uraki. Ko sastu po uraki tawalwhit ni mā. Uki ho tau kāinga koristu tone mo tau whare area ko ia. Kāinga. Ho eiki o e whanua pa mo kakai o e whanua. More ke mama. Koe kuhoko ke he talo ni ke pehe ke kumi haku le rei whakafoi tui tui o ku mok whamiri. Ka koe mea ko tape o kou whai. O kou whakamumua. Hare rei mātonga. Koe ua ke ai. Koe ti salote tu poutolu. Koe ne whare ina e whai ki honongo alo. Ko tungi. Na tu pou wha pe pehe ke whakawhai. Tupri haki. Rolotonga na kei tala vou. Pia na mau whamiri. Pa kone whare I whakawha e eni. Ko nongo alo. Ka pau te morerei moho mongo. Ua I whi. E le rei atong. E le rei e whamiri. E le rei e kāinga. E le rei e siasi. Koe mea kota pia mo whai. Mo whakapapaui. Koe mea kota ko ia. E le rei mātonga. Ta o mea I kāinga pātangat. Ta mo whunga sesia. Ai moto ko ia. Koe mea kota au tau whai. Moe kui hen he pōni. More ke mama. O ria ki hoku ki whamiri. Kau hau. Ke kumi hau le rei whawui tui tui. Koe poretaki o kou whai kāinga. Ke le rei mātonga. Ako talaloto at pia kainga. Ko yao ke au tavalu o Novema. Naurea I popua pa naurea I home kelikao. Pa te whai pehe pon. Kau au he tangata moui tau atai na mon. He naku tari ko au he kuongo I o kia he ui ku whai. Ke whau ke whanua koen o poretaki a whatongia. Ko ha hono la. Kainga pātangata. Ko mea ia au kainga ho tau atai.
Te whakawheta i ke o tua. Koe haa hono la, te tari me whakawheta. Pea hoko ia koe whakakoloa kia te au kainga. Te ua nā tau nofo atu. Haki turi ki peka poto te te iai he te. I hato tau ono ko fulu, fitu ko fulu. Pea te pehe. Si ka nā ku alu pea. Ka nā ku alu pea tongia whatongia. O kua omia ka te tau tolu ka inga pātangata he pōko eni. Pea kua kia ki tau tolu. Ai mea kui koe ofa whanua. Te mausio ke tau whanonga. O tau whakalam. Harere mātonga. Inasi e tau whanau. Inasi o tau kāinga. Inasi o tau whanua. E ngai hia kotoa koe ia. Me he tau mua peta. Koe tau mua peta. Koe rerei mātonga. O kai ngahi kaweinga pa mo tau mua. O kuteke ki mautolu koe ni he pāti. Tempo kalati o tu motuanga o whape koe patoa. O kumawanga o mate aki. Ai mea kui koe pure rerei. O kumawanga mate aki e mea kui koe atakitu. Ai whai whatongia. O kumawanga mate aki e mea kui koe vahe tau. Koe pure ai lao. Pa mangahi u ere meniti ko toa pe. O tempo kalati pa mo pure rerei heanga tau whanonga. Kai ngā pātanga. Kia te au he kutui. O i kai whe mauia. Ke te toki huki whare area pa te toki iloai ai mea kui koe taki rere. Kia te au he kutui. Koe tangata pe koe whewhine o kupore mo ui ki whare area. O ku taimia kuonde osi ilo koe whatongia ko ia ke haa ia he tapakotoa pe ke kamata mi api. O ku kamata mi api a ene hoko koe tamai whae ene hoko koe taki rere he whamiri. Ene hoko koe takirere he siasi. E hoko koe takirere he community. He kai toki oi aki loto wharearea o toki whaiai atakitua. He kai toki oi ki wharearea whaiai vahe tau. Mau sivi ki mautoru kau kantiteiti. Aki ho mau mama kuanga o tua o atu kating motoru kai ngā pātangata mafunga sesia. Sivi ki mautoru peu tau. Whiunga, pei kai. Pake hufia ke he o tua. Ko hai e toko taha ku ke omi. Ke mau mea ngawe aki. He tau e whaaga hoko mai. Hoko ke whakakoloa. Ko whatongia koe nuku mau whai pauia ke whai. Ko mau kaunga kantiteiti. O mau kaunga turi fua he whatongiani. Tala monu. Ke whawhonga lolotonga ka mai minista lolotonga. Ko whatongia koe nuku hene he poni. Ko amanaki moe whakamu. Ta kaupe o whai e on kantiteiti koeni. Tau hake ko kulave. Tau tuku ko tau peke o tua kere whai ho tau tataki. Ko haho no ola ka inga. O ko tui ko mea mau inga ki tau tari he whanonga o tau whai. Ka pau e vai e sistemi o kune hanga pure i ki tau tolu. Ko talatu ka inga. Hato e whahinga langa whaka ekonomika. Hake peko e langa whare. Ka vai e fwoi whaunga. Structure e whare. Neo ngoi te ke hanga o teu ia ke nau whakaloto whare. Ono poni o mamani a loto. Kau vai e foundation ni. Kau vai e structure. O langa ko ia. Koe lau koe ai wholofola. Koe holo ko ia koe holo lau. Koe langa he ode. O kui kai ia he foundation de rei ke tau ke he maka. Koe systemi o ku whaunga ki he maka. E lava tu pe se lui ai pia ka whanonga. Kau ka pahi kai ke tau hanga o whakatutu ha whahinga whaunga po ka system ke ne hanga pure whakapolitikare o tau whanwani. O ku pau mo tau. Ko vai he ka inga tau whanonga o whai. I he kaha uu e tau whanonga. Ko taha ka inga ai mea ku lawe ki ai whikaua ki pia moe. Ka pau te talanoa he ngai mea whakaekonomika. E kaua e mea koe ni te talanoa ki ai ka inga. Te talanoa ki he taimi o ku huu mai ai ngahi puri anga muri. Te whakatata tapu mo tau ka inga me isi ai nā. O koe ngahi upuri anga muri o kunau hi whonuani. Te nangau e aki a ngahi iwi whakaekonomika.
O kuna wha o moia ke nau hanga o takaki ake ngahi mea whakapolitikare o e whonuani. Te whakataata ake he no i sia ina. Koe whuno ko i sia ina na e whai he ngai tau ko mari watu, he ngai pureanga ko mari watu. O te kai totoke ha peli uri ai taha wau mai ke ahon. Ta koe solution koe ngai pureanga o whai koe tau hanga o toloi. O se pureanga tau toloi pe. Kainga, o koe uhinga tala noa ki ai, he ko whakatu tā maki. Kai ai hapureanga malohi, o kun heanga control, hanga himea whaka ekonomika hawhonua. Pa ko paro mesi atu. Koe pureanga koe aten hanga taki holo, ai kau, anga himea whapolitikare o whonua koe ia. Pa nā ko tala noa ai, ko whatala noa ai ke family koe ia, ko Rothschild family i Europe. Nanga he family ko ni o ahana o ngahi waa i Britania, i Scotland, i whewhua i Amerika, mo whewhua i Europe. Ko hinga ke na wanga monopolize a banking system ko a mamani. Pia nau hoko ia ka inga ko hamea ke na wanga control nga himea whau politikare o e whonua ko ia. Ta koe rea ini, ai found ta koe o e Rothschild family. Give me the nation currency. And I don't care who is running the country or who is running the nation. O mika te au ai paaga peko currency ai whonua. Ta kui kai te toka ngā tau peko hai o kune hanga whakarere. Ta te mo eke mari, ai anga whewhe o mai whamiri ko ia o whakarere ai paaga ai whonua. Kainga, koe nau tau mua nau tolu ke nau hanga o control ai pangke pure. Koe nau tau mua ia, naka ki nau mana toko i koe whanki retail banking, koe nau whai holo ANZD, Westpac, koe nau tau mua, ke nau control ai Federal Reserve. Ai ngahi u Reserve Bank he ngahi whanua i mamani, ko nau tolo ku nau print ai currency. Ko nau tolo ku nau hanga o print ai currency e whanua ko ia. Ko ki nau tolo ku nau hanga purei ai interest rate. Ko ki nau tolo ku nau hanga purei ai mea kotoa pe ai paanga e whanua ko ia. Pana targeti he Rothschild family, nau targeti ki nau control a Reserve Bank ai pureanga ko ia. Ko hinga o tānoa kia kāinga he kapau te mo manatu o whatanoa krisi, kau family siu. Na tōke heke hea e whonuani, e ngai senturi koe kamata mai. Ko talanoa ni ki ngai family siu koe he koe kau siu. Na nau mo vete i mamani. Pa ko hinga o talanoa kia kāinga kapahika ki tau aa. Ke tau tā no koe ni isi ai nā. Ke tau mo ulalo ai pe, he ngahi mea whaka ekonomika, pe control ki tau tole ngai whanua muri. Ko tupo urua ki koe tahai ane moto. O ana whai ake pe haua whanua muri, ke ne hanga o purei atongani. Kari te whakafofa. Ka koe mea kia haua whanua ke ne control ai whanuani. Koe kau eha mea kahenga ko whaamu, ke tau futo kanga au pito kia. Nai pare mea malolo, koe whare ne pare mea malolo ke no nai whai me siaina ki he hapai hai. Koe no koe na langa ka hapai hai nai whai e no me siaina. Ka koe whare ne pare mea malolo ki ai, o te muta e motole no. Koe mea mea whi mau e siaina e whai vouti e uai i uena. Ka inga koe huinga kulame ki ai. O ku tau anga totongi ho tau, e tau mama ho tau atamai mo tau mo ui. Kisi aina ake foi vouti e ua. Patawalu rewa ke ngai ufakataha pehe o tau tu. Ufanga whakatapu. Hake haka kai koe te hana watambai. Koe hui ngai a kai o ko whaamuai. Tau totongi e no. Tau ki whakawhekewheka o tau hanga. Kalu se whai a honi. Mo ua mai a kaha au kia te tau tolo. Te au kia hono ngai whaunga. Te tau hanga negotiate terms o no ko ia. Te tau negotiate rate. Te tau negotiate mo ngai whanua ko ia hawhaunga e lava liri ua no. Ko mea kai ko ki tokanga ke ngai umea koe hako tui. Te mo whakatokanga i e tau whanua halo koe ni. Fuwhi mau a wina pito ke tau whakakau ke whanua au tau whai. He koe tau kalu se whai e aho ni. Koe kaha u. E mo ua mai e kaha u. Ki he lolo tongai.
ta ku e ke yang he tau tangata ko ni ko ha me te ke kalu se fai I he lolo tongan o wi ko fa na me fa mo punda he ka o te wa te fa ta ko ni tapi na tulia a crise tau tahi wa valu no me fai ako Sanoare tau tahi wa valu no na tulia a crise me he fai lau tohi ko mana tu ile rei he na fai lave kai pa ko tau na huai a tere tau tahi wa valu no tau ia na e kick out ya a crise ka me he ngau fa fai ako te hopo ia e a crise ka mo tanga ta loya me Nusila Helson ta toko ni ka loya Narison Tupo ona hopo ai to tonu ai tangata nga hawe ki he the right to reply the opportunity to reply na ka ga me ape he ya nga fa puli anga na fo ya ko ne tuli pe ko nga fa puli anga ko alu ki api kana hoko tuli na fa ki pare mia malolo ko ni ki agrisi kaina ko yo ai hopo na tutu ne fa mau mo ua mo totongi whakafoke kau loya mana e walu mano malo pe nai fia ai mo ua koe nai fia mau ke totongi he pure anga he nai hangai ai pure anga ko kuhinga utala noa kai kainga nai ai e maka o tau kangata koe ni ho tau kainga talu me he walu no ai tau he koe walu na e whae ola o hopo koe ni o kuau mai he kai mini kainga o ilo e he tau kangatani e nau totonu ke eke e nau totonu ho katuku ki nau tolu me ngā ue, ta ia hana uhinga. Oku mo ua he lolo tongani ki he ngā ue kua hiri. Pako hinga e whakatalano atu kainga, aki ai ofa whanua, ta mue whakaamu ke tau hanga, o turi atu, hanga hei mea lerei whakaluku fua, ki he tau nofo. Te mo whatonga hanga tau nofo kainga o patangata. Mau ki talanoa he whaikawa. Ko ako e a tangata, pa tangata mo tangata si siam ho ik fafine ko ape o sioki osen. O ka ya api tuku hau, o ka ya hakere ko api tuku hau e ko osen. Ko poreka ki o fai ka te tau doru ka inga, to mo mo tolu he o pe mo mea mai. O ki kai fie mau e ka inga ni ha mea. Ko mea ko fie mau e ka inga ni. Ko hape haki mea ngā au e te naulawa nau tolo whai. Ai tau tai, te naulawa e nau tolo whai e o kumi ha moui mei o sen. Mea peo ko tui o kau he mea whie mao ke langa whai konomika. Ai wheitu uni. Aki o whakatatau ki he nau moui o mau mei o sen. Ko hae mea ngā au e lawa toko ni maka ting nau tolo ka nau whai nau tolo ngā au. Paku tōnia ke whakaivia. Tau whakaivia a si kakaini, ake tau tohoni ka teng nau tolu he ngahi nau ki o sen. He koe mau anga mo ui ia. Pai kai ke ngatai, whakamau inga ia hivi. Koe mea ko mau inga ia he pure anga ke nauhanga. O whakamau inga i lelei, ai mau inga o e tautai o kwhai. A hivi o kakai i mau inga ke wana toi holoki. Ka lawa ke mau ham, mo ui e si ngahi whamiri. Pea mei o sen. Pa ko tui ka inga he ne tuu ko tui ko mahu inga au kita pito ke lava ke set up a whainga whaunga. E toko nia ki mautolu i hanga koe ne tau whanonga. O kia e, na whanonga hifo o kia e ko sirio ho tau wahengan, taku ka moe hawhanga. Taku whanonga o kia e waka. O kia e waka e wahengan. Ka kuika ki o mau pe koe waka koe aku o si hau tuo taha ki pātanga tani. Ke kainga o whai aki hatou tai a kaingan pe kai. Pe kai whaunga o whai aki ai vilo koe ai waka he wahengani. Koe tui koe aku totonia ke ai waka ai wahenga ko toa pe. Ko hi ke tau talanua ke he wahe tau o ko tui totonu ia. E koe ke soa tau e wahe tau he taha pe ai waka. Koe tolu ki lua o mai he whare area o ko tui ia ko soa tau koe waka mahala na taha mano ke mahala no ngahi a waka. Koe fu waka ia fiha ko soa tau ka pau e taki ua hawa henga. Ko soa pia koe ni ke whai ngofua koe e nau tau tai. Ka pau koe waka pe taha e ko siri o koe ke ulope wanga whewhe vilo ai waka. Paka pau o taha pe palau o koe ke ulope wanga whewhe vilo pe taha pe ua ai palau.
Kaki ko mea ko no whanau ko he ripoti o whai whika ki tamu umea ngau e koe o ngā ko tau wahe ngami. Hange kia te au o hui kai ke a umai ai whai tūtu uni mo ilo he kōsiri o ai mea o whima o he kakai o e koro. Ko kongo e au he ne tū o totonu ki ai hafu whenga o e aki wahau au pito pito. Aki mautolu koe ni upori ke whatongiani pia moe komiti whakakolo. He kutui he kai ke tatau ai ilo ai kōsiri o iha uruha whitu pia moe sea o e wahenga koea pe koe kolo koea mo ene kakai. Ta ko mea ko nofo o siofaki hene taimi he kutui mau inga au pito pito ko te wahau whiange koe mo to kakai ko te ilo to kakai pia ilo kita to kakai. O ko tui ko mea mau inga he tautokoni ko o kuwhai. Ko mea ita ko whilawe ki ai o ku hoko e palopare maka inga i he whonuani he mea kui ko conflict of interest i he anga koe o e tau whono. Te mo whato ngai. Kai ai ha minister o ku hoko ka tangata minister pia ne toi whakarele ha ne ngahi pisi nisi. O ku conflict of interest pia mo ne ngau e o kuwhai. E kai ngā pātakat, te amu sia o kai ke utuhi au o totonu ke he lakanga ko ia e tō taha ko ia. O kai utuhi o totonu mo tau ke tau ngau e aka takitu a tau ngai whai. O ku hoko e tau sio ke ngai mea ku hoko he kuangani pa tau wako me iai. Ma tōru konu pore ke whatongi ia. Ke ua na whaiwhaiange pa mo whakatafe mai ngahi monu. O e ngahi monu pa mo mea o e ngahi potu ngau e o ku whaikai iai. O whae nasi aki hata. I hata lelei whakafo itui hake koe na kulawe kai ki mua. He hoko ia ka inga koe paro pare maheanga e tau whanonga. Pea ko tui he kake maa waha lelei a mātongi. Ka ko tui ka kau ia ngahi mea ko mahu inga kia i tau haka o whakahila he tau teke tau export. Tau haka whakala malohi e ta whaaki ko ia. Ka tau haka ki holoke importi ka tau lava o teke a ngahi mea koe lava ki tau uta ki tau pureanga. He hanga e tau whanua. Ko mea tāna whi lawe ki ai o whekau aki pa mono whi mao ki whakaivia e whaki pisi nisi. Kataki pe ka inga ki whakaloloa ka kutu mau inga ki talanoa tu pe. Ko whaki pisi nisi o koutui o mau inga au pito ki whakaivia ki nau tolu. He ko nau tolu kuna whakaivia a ekonomi ha whanua. Kakao pe tongani mo to apure angi. Pako tui lai au pito ki totonu ki whakaivia ki nau tolu he pure anga he ngai ngau e unau whai. Te po whatonga e tau whanonga mai e lahe mate ngai whanki i private sector. Ai whanki business. Pako tui ka inga ka pai te mo whakatoka ngai. Ko lelelelei ha business. Tene hanga whakangau e kakai e whanua. E totongi tuku hau. E totongi PAYE. E totongi super. E totongi income tax. I hana toko nia ki nau tolu, ke mahino e lava ke lelelelei ha nau tolu ngā aue. Koe palaparema kusio ki tongani he taimini ai palaparema whika pa mo cash flow. Koe cash flow kone, kaya ha pisinisi o kuikai ke lava mau ha ne positive cash flow. Ha cash flow ke lava ke flow, hake koe flow koe a toto he mo ui e sino e tangata. O pe lava ke flow a cash i hanga mo ui a pisinisi. Ka paika ke lava ia, ka inga ke lava o flow e, ai mea koe a pisinisi, e mate. Ka koe mea utotono ki ta whanga whakaivia. He koe mea iho ni hanga langa hake ai whonuani he tui koe aku. Ke ta whanga tokonia private sector. E ngahe ngau e kunau whai. Nau ki lawe ka inga o kaka whakata ka ku lawe ke curfew. Ke lo kau ni ko ulotonga whai koe ni. Koe taha ua ke he nima. O kau turi ko tau ngahi api. He koe taimia o ku alholai ai COVID tahaiwa. Ka koe mea ia ka inga o ku waka koe o pore e potunga e mo ui. O ku teke ai ke o mai he potunga e moui ha teta pe ko ha statistic information ke ne hanga o proof. Ko e taha ua ke he ni maa o kuiai a COVID i he foi taimi ko ia pe ko unanga whakatupu ai whakautuani. Ko mea ia ko pore ai ka inga ke ka ingani. Ka mo potunga mo tukuange ka inga e whonuani mo tongani ke nau tau ataina. Pe langa ekonomika e anga fefe ha tauhanga o teke ke langa wha ekonomika whonuani. Ka tauhanga loko loka ai mea kumau aisi mou e kakai. Ko si ka inga ko whatau ika. Mo tolu ko nau whamaketi. Ko hoko furupe ko whakawawewave ke whao ka aruki hake, aruki ifo. Ko hinga he teke mou a panga ni mangeau.
Ako mea ka inga ko wha mo ki uhanga teke o tau whonan, mo kātaki. Whakahawa e matapake mo ui e kakai o e whonua. He koutu i ko mea mahau inga he taulanga wha ekonomika o whai. Ko ngahi upisi-pisi ko ne whare kai. Entertainment business, hospitality business. O nau safa he mea ko nu hoko. Tau koutu i toton mo tau ki tau whai aki, ai whakakau lerei, ha mea e lerei whaluku fua. Ki ho tau whonua he whanonga ko no tau whai. Te mo whakatoanga e palapare ma whakak moi, drugs. Fuoloa e tau whanonga mai mo palapare ma goia. Ka inga, ko palapare ma goia drugs, ka mata pe mei api. E ka mata pe mei api ho tau whengai, ke tau hanga tau e palapare ma goia ni. E tamai, mo i whae, mo ni ki whanau, e sio whaki, a manuwa whai he whanau, ka tau whi poupoua ki he siasi, ka mo e kolo, ya ko nea o koe ki he pule anga pa mo e whonua, e whai ngofua e tau ngā. Ka pau te tau tuku e palapare ma koe ni, ke haka he kau sodia me kau polisi o toki whai. E kai peto e solonga e palapare ma koe ni. Ka koutui ko palapare ma koe ni, tonu ki tau whetaki ni ma whakaluku fua. Ke tau whai ha ngāue, aonga whakaluku fua, ke tau whonua. Ka melanga ngāue o ku tau whai. Sea kau mai se tuata ngari mau loloa i whakatanoa au whai. Neo ko lahi e ngahi mea au whai kia e toka ngā. Kau ku hoko ka inga o pātangat. Ai whai ngā maari e koni te lawea i he whiawhini ko whakakoloa. Pea o kia ia tala monu. Pea mui o whātu ka inga ka tik mautolu. Ko hui ko e whelonga ngā ki o tau whai he a whakakoloa ko en. O mau i popua pe he. O mau i he seasi wasiliana ko en o popua. Ko hoko ko tangata malanga i seasi. Kau hoko ia e whaiwhikau ka mai se tuata ko whakakoloa. E te hao ke ka inga lotu. Ia ia pou. I he lotu pia moe hufia. Ta hange ko whakatala noa. Ka inga o pātangata pa mo funga sia. More ke mama au haku hao ako he pōni ko hao ako o whakaai ai koe ke whiria te au. More ke mama. Ko hao pia ko he pōni o whakamata latu ka te koe mea koe i heanga e ku whakakau kau. Ko hao pia ko atu ka te koe ai mea koe o kou tui ki ai. Mo mea koe koe o mau tau kawe i. Mo whatonga i ange ko hoksi no pe o ku i he ni. Kau ia i e whai toko tahao no mawahe i he poate. Ai kau kandidati ko ni ai poate ai kakai. Uka ke mau kau whata. Kau kuma hoko koe whai timi. Pa koe whai timi kua ka inga. Koe uhinga hono whatu. Ke whai ngofuange ha mau ngāu e whakataha. O ka pau ia whai ngā maari. Koe ai koe ke mau toki takitaha rere pe ia teki mau toro kai toki o whakamaa opo. Ka inga. E o ia o tō keke. Ka koe uhinga koe, ai whenga ke mau maa opo ha fo i timi, o mau whakakau taha, o mau tui taha ke visone, ka moe tau mua, o mau whai kotu e toko ni lahi. Ki he kau e pa moe poretaki o whai, ki he whanonga o whai, i he kahau. Kua whātu ka inga pātangaka, ka teki mau tōru, pa mālosi o mō mea mai, o hoko koe whakakoloa, koe tamau eki koe ni kua ka te toko tahe mawhitu ke, ko mō whanau tama pēni. Tau hoko e whakakoloa, te lawe mai, tau wau mai o te tau whelonga ki he mama ka wāpea, mo si whelonga ki mo tau ka inga. Tau hoko e whakakoloa ka inga pātangata, te he ki sia, o pua, pa pehe tau ngahi kau ngā api, a tau whelonga ki ahako. O whakati mo tol mo ngahi whamiri. Whalala ki he eiki, pa ke fia pe koe, he tuunga o kuke iai. Kaira, o ki ngari whakaloloa, ka kou talanoa he whanonga nā mau whai mai. He fusi mo, neonga nai ai ho mau whamiri me maa whanga me he, ka kou fia he o maa nofo he anō i popua. Ke a koe mo ui he whanonga ngā, koe uhi, ko ha aho peheni. Koe o kōpore taki ka inga pātangata. Fia pe koe mea kuke iai. Lotu ke he eiki, koe hae ki mea kuke inasi ai mo whamiri. Whakawheta ai ke he eiki. Whai e lotu. He koe eiki o ke lotu ki ai, koe eiki o mo ui. Pei kai puri me ai, ho fus mo. Pea mo fus mo. Whatau hea tuak ni whatapak mo tō. Wai hatau tutuku, ni hia whini. Whatau ange ke tek mo tō, la lau mari o tua. Whanonga mo whai ko apasua. Tere ka maranga tawata.
Fonga ko wi ko e rea Marie lelei mo mahuina ko o mi ki hota lo nga e fe fini pe ko tui o ku ika ke fatatari kainga ke fai ha o fe hui mo fai ha o fatala noa ka iene pe he ko fa amu pe ko wi ko proklama ke huma ya ki fo I fami ite ua Magdautol pe oskoya pe angere fanga mari koya ki he tau live stream ke le fai haki irea pou Magdautol pe hili koya pe watreva fanga mari magi motor kainga I he fiafin koya ka ke te faloloa ko fa beni ki he rock items ke fai Magdautol I he fiafin pe ko fa manat oku ata apito fakapare kau mai ngo tandai ki bebe tau mua ata abito Mari tahu rumah.
Malo Talunga. Kau ngomong tu pada gengsi. Malo. Kau kembali. Kau kembali behe lau mari Talunga kon wai ke kau kuatu. Koe Talunga behe maka kau baru kau ma Fremea, oh ya. Maria. Tem uma briga muito rapaz. Vamos ver mafana. Malo. Fao almoia. Malo. Almo pare. Hegu kageta la opojita. Lotong ai tau buke tau mafana mo tau fia ka ke to falolo ku fam ke agere wa fanga mari ko ni ki a falsi utasheni ke ne fai ha popo magda doru I fia fini pe osko ya tiktok wa pe wa fanga mari dek motor oki pas dari O kore pe ke o tala pe muka pui, ke talangata ia te au whai ki tua mama. A tā mua whai ngā maari e koe ni, ke whai peha ki pou pou. Ko te taingoe na e nama talano ai te mo lerei a neuhu. Te kawak mo e polo kalama, e ne whie mau ke ha o live ai campaigni koe ni. Nā ku talange ki ai, o ku teu mai a pi ven piu kala pe mei toko mololo ke ulereanga o toi laivi pe moia I he whia fini. Ka koe hui koe ne pehe mai ko pātangata aho. Nā ko kanseri ai. Ai ku ngā ue ki he peni. A pi ven piu kala. Nā pakau koa me kia lerei. Te hoa o mui a koe kahinga. Taimi koe nā ku te wai ke hua. No fo whakaukau po haha ki rea te uwhai he aho ni. Nā whakaukau koe mea koe nā whakaukau kia nerei. Ko whampe ke toki mawhana peo toki rea. Kai ke wamana ke o warea ku hao tu whamai polo kalama te au whakamatala ki he live stream. O sio I whau, o ku ase hoku ingoa a kuia I ase nita. Ka ko pehe, ku o mbo ua ke uwhai e whatongia. O ki moa pe ke hoko ate kurea ka inga. O whi whakawhi iloa ki atu pe ai tō whatongia e motu ani. Whi ka ua ki pia mo e poa te patoa ai kakai. O motu ani ku whakakaunga tāmaki I he poa te ko e ni. Pea o koutu ke whakahoko whatongia ko e ni I honu whakamama e kakai. Maka tu unga pe I he e ku tui ta e toi vei ua. Ko I vi sone na ngā ue I Samuela a Crispo hiva. Ko lerei tahaya ke whaunga ho tau pureanga. Taimi koe nā aku whakauku whatongi ai I he ngāhi whatongia ki he kehe. Pea oku iai pe whoki e ku ki pēsi I he Facebook a. Aini oku whakahokua e tau live stream oku I loa koe whawhangu o tonga. Ke vi sone whakaitāniti. Pea koe toko lahi taha o kakai oku nau kau ki he pēsi ko e ni. Koe kakai oku nau whakawhepaki au pito pēnau toru ki he visone. Ka nā ku wheinga pehe ku lerei taha koe haiki mea ko wala malawa ke whai aki hano whakamāmau I kakai koe ni. Nei kai ke toi ke he kehe ia pe mo ku whou mai ke he whiawhini. Nā ku whou mai o tala noa pe mo te hina. Tea koe lea nei whai o te hina koe ni ki a te au. Ke piki tai pe ia māteni ko māteni nane taki mai uila. Ko māteni na makatuunga mea no tofi o pātangata o wahe o tau nofu ai. Ka inga, te utoi ki whakatonu atu. O ku I kai ko māteni ko Samuela a Crispo hiva. Hoko ki ai, te upehe atu ka mūtolu. Ka pau na e kei mo uia Samuela a Crispo hiva. Tene whaitu utu uni I ahoni. Alu koe ki tua, hou mai koe. He kai ke te aha o whiria a au.
koe pou pe te ke whai i ho tui whakapapau mo whalala ke mafi o tangata koe ni i ene ngāwe e visone ke lerei whakalukfua koe lerei tahape koe ahoni ko mui mai i te hina koe ni na kai ke wako whakatahau pia mo ia GPS ko hoku ki te hina ko pāseka ko hono toua ko ia ka kui kai koe uhinga ia ka koe iku ilo i whakapapau na e ikuna whainga a toko taha koe ni ko ne ilo i a e tau masiva ke alo whainga ke eha aho ke whoki mai e ki tongani o ngāwe ki hake aki i koe pia moau i o tatu tāmaki. Te hoko atu ki he tō wholofola e ne awhio. Koe tō wholofola e ne awhio na ne pehe i he huwhi koe o whare area. Koe pure anga o aho ni o ku tae whakawhie maari. Pene toi pehe i he ne tō wholofola. Koe pure anga o aho ni ko koe pe ko ki tau tolu na a tau whiri. Te tau nofo rewa whiwhiri pe koe ha ai tae whakawhie maari o ku ha pe me he tō wholofola e ne awhio. Te whakahoko atu ka ki mou tolu ke mou mea. Ka inga. Koe tanu hala koe whatongia pe ia oi pure anga. Oku ikai koe whatongia ia oi kantiteiti ke hau o tanu ho hala pe koe whakafofonga aini oku tau puta wālawa he ahoni koe kempeini. Whatongia pe ia pure anga. Kua pau pe ke whai he pure anga nau whatongia koe ia koe tau whakatangi atu kia ki nau tolu ke tanu ho tau hala kua pau ke whai. Pe tau tala rewa e tau tolu ia pare mia lerei e. Une tanu ho tau hala mo e hafua. O se ange ko ia, tanu peho no wahenga anaya, kai tuku pe ki tau tolu. O mare pe kou whanongo ho toko ua e taha lere mai pe mi maufanga. Ka tak whamore more pe ka inga pātangata. Koe motoa ni fok na whanau i maufanga, koe motoa maufanga. I oku tau ono na aku hiki whanua mi maufanga ki pātangatani. O tupu hake ai peo alwa ke wau ke fula. Pe au mawahe, koe ku mawahe ko ia, fei tu upei mamani teu iai. He i kai pe ngalo he eku whakakaukau, ta mo eku mo ui, a eku mate he ofa he ki kolo koe. Mo eku whakaamu pe, ke iai nai, hak taimi ku iai haku aonga. Koe ahoni, ko lau e ahoni koe taimi aonga i kia te au. Ke hau o whakahoko atu ka ki moutolu, ko ilaias lere yufi, koe lere i taha ia, ma atonga ta wha. Hau eki pe moe ka inga. O whakaamu pe te moulawa o whakakaukau lerei ki mea koe ni. Koe taimi ni oku hange oku ua e patoa. Te utalatu pe ka moutolu oku taha pe patoa ia. Ka koe ua pe koe kau pou. Ka nai makatu unga a ene ua mi he mea koe ni. Taimi koe nai pe kia e tangata i pare mia. Koe kutala noa ko e ni, ko no uhinga na iai hoku taimi pia mo tangata ki pare mia na mau feo. A o ke mau o mai ki he pāka. Mahalo na mu whakatoka ngā iange pe, mo whime aki he hala. Taimi koe na e pe kia e tangata e ki pare mia, na e os mahino pe ku pau ke iai mo beu ia. Ko no uhinga te e whai e whewhusi a kia he mawhai. Sai, koe mea rewa eni na e hoko. Hakarewa e he kautama, kau whakafofonga o e taimi ko ia, o whau e kulupu, te ana ui ia koe koa timi, te koe koa timi whakapālangi. Taimi taha ku whau ake ni ihi koe koa fō. Ka koe whakotu koe ne koa timi, te nau hanga whau e structure, o e koa timi pe koe poate ko e ni, o loka aki hongutu, hu whanga whakatapu pe moho o whakakaukau ke oua na ake toerea ki aki nautoro. Koe whoi loka ko ia, na e loka i aki ho nau wa e loto ke oua na a tau toe whai tu uni ake ki aki nautoro ke nau mea ki tu o me wharea rea. Na e loka i pe ki nautoro koe uhi ke ao koe ke whiri hono hoko aeni o ku tau teu hoko atu koe ki ai o kai ke te aha tau mawhai ke tau toe lava whai tu uni atu aki nautoro. Ka inga, o kui kai whakatemo kālati. Koe tau whainga ki hapure anga o whakatemo kālati. Koe temo kālati ko koe pe moau o kupure.
o ku mawhai. Ke hanga ave ai whakafofonga ki loto pea ke toi ri pe ki tua. Ka kui kai whe uia, ke ha uia whai tu uni o whau system, ke loka ia I loto o I kai ke toi lava ko whai tu uni atu ki ai. Ta tawa I pe e ne hala mo e ne ha e ne toonga whai I whare area. He kai pe ke lava ko ri ki tua. Ko uhinga anga ia na e mawahe ia si aus pohiva, pe mo e poate koni o kou kau pe mua wai I e pou wai. O whokotu e sistemi, ke whokotu e toko ua pe mehe wāhenga whiri ko toa pe, ke whakalere e he kakai, ai patoa, kai lava, ke tau ausia, ai whatongia pe koe tūtu uni, pe koe mawhai whakatemo kālati, ke tau lava whai tūtu uni ki he tau whakafofonga. Ka e ua e nofai pe mo e ne kovi loto whare area, kai ke tau lava tau tolu o whai tūtu uni, ke ri ki tua. Te ko ki tau tolu, o ku haa tau tolu ai mawhai. Ko tui pe mahalo mahino ate te whaaki ko ia. Ko whakaamu pe he ahoni ke mouhanga o mausia ai tuunga ko ia ho eki pe moi kainga pātangata. Se ngai fofonga I tamai, se fofonga I whae. Ko whaka apa lahi au pito ke te moutono. Hake ko mea nai mea ake lerei. O kui kai ko nei heni anaia ke whakamalohi I koe pe moho moi mata ho o peni ke tiki hono hingoa. Ko mea ko mau kore he poate ko ni ko ho o falala. Ko kabineti pe mo paanga tu ko paanga tu hau ai pure anga e maga tu unga ia pe me tau pure I aki ai kabineti. Pe ko kabineti ko ia o ku fie ma uia ke kakato I loto ai kakai ko o ku nau tui ki he visone na e ngawe I mai e Samuel Agrispo hiva. Ka pau te tau kei alu mo vete pe ki loto. E kei whai ai pe whai te riha. E kei whai ai pe ai tanu hala mo langa whare mo hāfua. Koe mahalo koe tai milahi tau sio, tau whakaukau. Mea le rei, mea sai. Whakau whai puri anga koe niku tau tokoni ke haki. I kai o wha mai ka inga. O ku nau wa inga vare aki e tau tuku hau. Ko whe mau ke whakamahinu atu kati mo tolu mea koe ia. O ku nau wa inga vare aki a e tau tuku hau. Koe tuku hau a au pe mo au. O whai aki pe ia tanu o tonga tapu hongo furu kai tuku a tonga tapu whai. Whai aki pe tanu o tonga tapu ono kai tuku a tonga tapu ni mai mo whefua. Ai ngahi wahenga koe ia. Koe ke whe mau o ku tae whe maari e nea whio ki he pure anga oe aho ni. Pe te utoe ai atu ke mou mahi noe. Ka inga. Koe pure anga e aho ni o ku whie mau ke ri ko toa ki tua. O ku I kai whie mau ke nau toi ngāwe, I he ngāwe, I hoko atu moe pure anga, he te nau veu ki e tau tuku hau, o au ke fultama ki au pito. Tu au ai ne te fisiti, ai patisiti. Whakaosi pe mea koe ko tokanga ki ai, whikau aki pe moe mea koe a lerei o whikau pe moe no ko ki si aina. Kei lau maari e lerei e pare mia, na ane whai e ngai whounga ke tāna ki e paanga, pe ane nikosi e leva, ai no o se tau e nima, pe toki kamata hono tā. Tā tāna kia he pare mia malolo ki paanga. Ke whai ake kamata o se tau e nima, pe kamata repa hono tā no. Ko ia e ni o ku whetaka ia e pare mia ao ni hono veu ki holo e ngai mea noa ia. Ko tui pe hoi pe moe kainga, e toko natua ki moutongo. O taimi koe nā ku mahino I ka te au ku asi he ase nita, ko pauange ki he kau whaikawa. Mahano nai me whiri ka inga I a lere I ka kok toirea, o si aipe e nau whiri anau tō. Ko kore whamore more atu ka ki motoro, o hiko hatu unga rea, te moe tō whatongia ko whakahoko, ko whakaamu pe ke mahino atu ka ki motoro. Tonga tapu wha, se o ku kaunga kolo ko pātangata. Hei kaipe ngalo ia kia a ki motoro ia te au. Neongo e ku masiwa. O ko proud ma ak mai pue ma upe taimi ko to. Taimi pe ko wa umai ai ki ko lo ko paupe ke ulere mai au ki patangata. Ko hiki foke botu anyo no foke lo to kayano pe ko ofa u lo to kayano. Ka ko taimi ko to mai au ki ko lo. Ko wongo ia ko fai nga mari ke e va mai ki ko lo na ko ofa ta hai. Ko ofa ka ki motor fatawa me pe ke ta ma wa filere malo apito.
malo atu ko hui ko e le ruaki ko ma tautoro I he fiafini pe a ko whainga maari e ni hoi ki mo tau kainga e tuku atu aki mo tolu ka ko whaamu pe o hange ko ruaki lotu na tau kamata aki na e kore e tandai ki whaifukau e lau maari e o tua ki hei whomai o tā ke kina I tautolu pe hanga e he whawafonga o omi ai whaisiate wholau oku a aupe oku kai a ana te whaite riha pe I hene pe here wa ko whaambe ke puke pe I loto ai I lau maari ko ia ka ku ke whaambe ke mea mai o whai haolea ko whaambe ke puke pe I loto o mawhana o whikau aki pe mo lau maari na mea ke he kautangata e ki pe mei tau mua ko e whatongia e motuani ko mauhanga hiki ai ho e ke whanua pea ko tāna pe ki mea no ko ni o sko pe ke o adrewa whainga maari ya tape e waki ke kanonima pea ko hui ko mautolu ko kau tāpure o e whanua ko mau te whatongia ko no hiki ai mlangi pe mo e kau ho e ki pea nai whai no whakai no hinu kari mautolu mea ko e ko hui ko no omi ka te mautolu ai mea ko e ko fo I koe ai kau ngawe da peheni ko no tā noa nai peheni kari mautolu kau ngawe nai ai ahoi taha nai o mai ai mea ilo ai hou eiki pia pehe atu e mea te hou eiki ke matapure whaifatongi ai taha whai ha lotu tāpua ki e mea tokoni pe koe ne lotu ai matapure e ksihowa ko whamalo at ko hui ko hou eiki tāpua ki mai e ne ofa hai ofa ko e ni pe tuku ke ne ilo ka masio sio pe ko tu iau hou eiki mo tau ka inga I he pon o si e tau sio da tolu ko tu iau ko mome ni tenia tau kau tato he ilo ko ia he whanga maare ko ni ya taha ku whaamu ke ne whai harea mawhana poupou moha whehui pea moha kore koe mome ni tien whanga maare e ni a taha tu e whanga maare ko ni kari motoru ya e taha tawa taina lo toka ke whiwhia ke mea mai o whai haolea ka whai kawa o wata whai maare ko ni kari motoru o mea mai ko hui ko tau taimi ko hui hake ko mea ke se tua tālahi whafok whape whoko no mai whainga maari ko nige motuani ka kai maa ai kau nau tolu kou nau to'o ai whatongi ai he whiawhin kana kuos teu e au keu kau au he rea pe mai whawofonga tau magta whake ke kamata e ke mai o ko kei heni koe ko tāani nau kurere mai o ngā hau e heni siasi whakake mou ia lau maari e pe tūri au ia pe ko ai ko ke foki ko ki hate ho o ku mau ki ko nga he pe no foi pe ulanga pe ki fare ka te ke os me mai fa o kwa o pa ka ke kore au ia ka ka ta ke au ia malo mo o me mai ai ha mo kore pe ko to hare vai ia kau mama kawa whainga maari e ni mo mea mai ka whewhine o kua tāpe mai ka he whewhini e mo mea mai o whai ha mo rea ko la vei pe fokia whawofona ko ka inga nia mama au pito o kuinga peni au ka ni o te ka ke mama bo mai ko whainga maari e pe ko taha fok ko ki pare tu e ta whaki ko mene me whafonga ne na whi mau ke
toko ni ngai business ko ki fare ko ki vesta polo ka te kia ke osi o kai ke korea u ko tara no atu ko me mai kai nga o fai halea ko tu ko fai nga marien DJ tama foi fácil. Kai te tu core pe. Ai mai da foi fácil. Tonga yo kuya ko kama campaign ko ya ahoni ku fa pita to kola hi ka fia ai to kola hi ka pe no ka no Ya mai ni. Ai eu te lego ni malo. Ai. Koko una pea que te fai aquí core. Pea ko mau alma to que core. Core con core framato ato aupito. Ko foko utua pe me turiki goni. Pea pe ni ai core o te que tari na kwaseni. Pafofong. Koe makatuunga e kukore o pehen. Me alere ko toa pe ku fouang e ku turi ki. Ku pau pe ke u fanongo mai o ku pato. Pato. He taimi ko toa pe o tata pe fanga me alere. Koe fulu oia mahalo e tolu pe fa. Kamata pe me yeni o tau ke turi ki. Masi kapate mau ko matol ko mau vai ko he folau tahi taimini kapate mau te folau tahi mau ska mau te kau waka he ko mau poto mau to he se luwe he fonuan neongo ko kurere mai pe aku pe au foki ka ko ofa he fonuan ko blanco fonua elele ufi na te ke u ko te peke wa ke ni uta matungan minusila alo fola fare e alo ke ale le yufi he ko e palestiniana o e mau kalapua atere i okra ko makatunga ya ko le neongo pena e ko una maya ke wa fa ki lea ka ko kaunga kore ka ko fukore whakamato ato au pito. Nā alawa haki lori maka whakamore pe feituna. He weekendi pe whakapaa kake toi o, kapai ova weekend mau haku mea rere. Ko mou kata koa he karawa, te upure he hala. Ko koe pete ke ka whaiwhango lawa ni ko koe pete ke fou mai he panga nima pa ke tok pas. Ia te tupe ta whakina tu ta ka koanga se kore whakamore. Ko winga ko mea rere ko toa pe te umohe au whanongo pato. Ko te whanongo pe ke he whakauri. Pe koe pataka ke u whewhe i o kai ko haku hala. Ko tau mu aya o apie lotu ka ko anga sik fanongo. Ko pataka mai pa ospa na alu na tolu ka mau nofo ai pe o me mai pe ai fai ka ko ai wesiliana me atuke o ku ke ka pe mo he pataka. Kai pe ke lava ya ke na ukore. Ko ai ka pau e angarere e feituna tare ku kore. Te utana pa anga pe ho kuturiki. He ko fo iau he ko momo foi piriki ko kurere aki ke foi luo ko momo foi piriki ko kurere aki ke foi luo pe ha ko o mai he etahia o tanu ho mau fai ko pe au alua to ke to o ma foi maka ke tanu aki ta ofi ma he pure anga ke o te mawala ki ai ke mau ta ala ko o mai he etahi na ka ko tanu he pure anga
Na totongi o te nau kau mai nau tolu ai. Tuku e ke mau mai ke mau tanu he koe o mai ia he o tua ke tuku mai ke o mai ke tana ko mau api hana tolo ta off. Ka koe a tunga pe ia e mau nofo he feituni koe mau se lue koe ta ue ne fa aki eni mo si e kukau he se lue. Na alava e feituna o a ia ke mau hiki hake e mau rere tahani mau wanoa. Ke a maua o mai ke mau whakawave. Koe kore pe ia. Koe more pe feituna fe mata mua. Malo au pita. Malo. La whai maari, ki toi whai maari. Ko manatu ki he ki motua haapai unofo i halawave. Ki motua ko ni te shoka ka malo pe ne kei mo ui. Nai takai horo mai ne ki misin kosi. Whai ne kosi. Koe malo e ne lawa e no teke. Koe ki kosi e ki loto apina e malo si whalo me koe ni. Ki eria si sipe. Pe ko tano koe kau mea koe nau tore api. Ai koe ke nau amanaki. Ke malo e ne ke lawa e misin kosi e ne teke mo. Me hange pe kato. Ko ne osi koe ne kosi pe e kia te o matua. Tangata eke. Ok fia. Hanga mai ki tangata eki. Kau la pe walu noa. Mou kātak. Mou mea mai e whawhini. Ke mou rea. Wha mou poupou. Ha mea utuku. Ko mou loto. Koe taimi eni. Owa e. Hai hai sia. Owa popula. Wha kau. Sai. Te utara noa te whi mea whakaosi koe ni. Koe... Nai haka whoki he pare mea ko ne maroro taka moia. O hange pe koe aku mohanga mea i. Ko tui pe mahalo pe koe hai whakatūtū na ne whai ai. Ai ngāwele rei mau ngonga opito ta mau whi maari ai. O ne hanga i o tata ai fwoi tawhi mui. Pe o whamoni pe ni me hange koe hoi pe kau ane koe kasi. Mo kai nga ko to pe no fo ni. Ko tai be ku tahi lahi ai. Ko tata mai be tahi e me mu ha. Ko nga ko holo ya. Ko malo ai pare mia. Pe o wi ka ke to ho kwatu ai. A binga. Ka ko fa ta no be aku. O ka ko ko re aku fa ta no be aku ya. Ke tu nga ko ya. Ko nga ko e ka wi ai he ahi mea mahuinga ku toka kia e whakaukau o tangata, whakatangata. Ko toa pē, koe hui koe malu o e nau nofo. Ka tō whakakato he eike mea ko toa pē. Hei kake uto e whakalolo au koe hui ko tui ko tau mau maari e. Pē ku whot whakalangi mea hono ko toa pē. Koe hui ko takilelei nai whai maa tau tolu. Ko e tau polo kalama. Iyo. Malo. Katak more pe kaina. Ko framo pe ke fa ki tari pe ka pau to ki fie tari a Ilayas. Le yufi ki he fehu ikoni ke fie ma ukoni ku frahoko he MC. Ko osi Mateuteu ai poate patoa ke nau hoko atu hono whaka ose pāka. Aia ko foi ngau e ko ia ko palani ia ko tahai e nau ai palani ki hono whakarerei pe mo whaka ose pāka. O ka pau te nau lava ko toa ki loto ke nau hoko koe pure anga. Ko ia ko mea ko whakahoko atu. Ka pau mo whe mau ke whakangata ai whaingata a koe ko mo whe kuki pe moia hange ko mea ko no whakahoko mai e MC ko fou ngā pe avean Ilayas lere yufi ke lava o ikuna pure anga. Malo. Alo MC, ko fa malo la he tu e ki fa Maria he ni tu ko fa malo ke fa e ko na si fa e ai le a o tu ku wongo ke loto ko to pe he tau ka ngan ko tu
ko me ala hia tau sio ki anga ko tau no fu pia mo pare ma ko fika ta mo tau hala ka pa ko tau e fa e fo no mai e tu ko ia me fa lo ka ko si ko ri ko fa e fa e ko tu ha ke pia ko rea se a pia be ki fa fe ke on fa fe ka o ku tu o ku me mai mau check tai o kai fo ki MC e mau check tai o kalani ko Auckland Aotearoa. Pea koe nau tau mua pea nau tolu koe nau iai o sio whaki mahawai ngā pea e ala whahatokoni o tau kai ngani. Koe o kotu nau mea mahe ope o le wea nau paristeni ko wani kolo tauwha pe kia sione in ke tauwha te takatoa pe kia kau whiwhine koe o Auckland Aotearoa. O tui ku mo mea mai he pōni o si whakatangi koe nu whahekai. Hai o si mea ku lamu te whahe koe ni whakatoa mahaki lori maka. MC, o ku whakaango ko pe mau kau pōpō a mau tolu mei muri ki ha mea te mousi tokanga kia. Pea, ko hina pe ku te tuha kia ko o lea ko noi ngā ku kai whoki ke fu mea hau whainga whie mao whakafo tui tui. Ka ko hika ko fie mau koe a kolo ko fie mau koe a kainga hake ko fie mau koe whai pōni ko tiu mea mai pe kau pōpō me tua pureanga ki prokalama koe pōni pia moi kore koe o whai halori maka o kou tu iau koe mea mau i ngai a kapau koe whakakau kau ki ngai fulu o koe me turiki koe ni e si o ke kainga lotu koe wisiliana me turiki koe ka masi ngai family koe tiu mea mai pe mau palestini a te ora pia moi kainga me nusila mo ngahi u patoa ko to pe he o pe hatokoni ke kai ngani figa ki ta mo tunga ko e no fo halori maka pe ke tokoni sai ki fu hala ko ne me ko ku me ka o ku covid pe ka ta si o pe o lai ho ki ka ko ta to ka pe ke hanga na faki hala ko ki loto ke ngai u api ko tui e tokoni mai kai ngani he kai o fa to ta maki e fa e na di si fa na ko ni ai re na ne fai o ko tui e o me mai a kau po me to pureanga o kai whoki MC ho mau kau pōpō tō lai au pita mauto me nu sila. Kau kai ki te whakalau patoa mea, koe kau pōpō kātoa pe o ki kau tōru. Pa ko tiu nau mea mai he pōni, pea i kai ki ngata pe nu sila, o kai me kau pōpō tō lai ni Australia. Pea toi mahulu hake a Amerika lai. Pa ko tiu nau mea mai i he pōni, i kau whewhine me i Amerika, o nau whawhai e tokoni ngai mea keke. Ka ko mai kina ke whakarea hingoa e MC. Ko hinga nā toi hoko haparo pare ama. I lolo tō ata lau maari e tau poro kalama. Ko hinga koe pōpō si whai, ngai whai e koe ni Amerika, ta pe ki Australia, ta pe ki New Zealand. O kui kai siwa e tau amanaki, ko hui koe, o kai fuwaka u te me turiki koe. Fuwaka koe a MC, koe si tokoni pe a kāinga. Pea kuia ia whakakoloa, e si lawe mai, hake ko si mea u lawe kia ia e whae, ko ni, ko tūri, ko ngahi u mea rerei. Nā ke lawe mai ane nai whikaki moe ki whie mau ke ki whare. Ka koe ngā whoko e whare pau tū ia i toa tau whitu. Aia koe whare ka puna e tū heni ko tui, e tokanga mai ka, ka koe ngā whoko e whare tui toa tau whitu. Ai ko fatu sea vai se kau la pega te motor ko ta pega o kangata mo ka fine malo bitu si fa ngamali mo tarikari ki fatu ya ko ni ko ya ko ki me ape ko ki lave atu ai pa ha ko me da lave ki ai ata iseni la istu ka pa pe pe ta ki to ko ni holpe ta witu a wa no ka pa ai ha fa ngamali o ia to ka pega te motor kai ko ha o boloto ka fa ya pe to a fa ya Ngone mua ke kau be i hu whangatu e mua ki. Ka e tu mua ke whakatu e polokalama e fiafikoini. Ko e lea whamalo asi e polokalama ko e sea ko e palestine o kalapa tangata me funga sia.
pe asia hingoa ko sauli sele kamore mole leo ko se ai ko palestini ko tau pe mumak kai ke la ve ile ko to mia ba ko tu mai be ke fa ka atika ke fa ka to lea fa malo fa ta ha mo lo tu ko e fin kaniteiti na fai pe si kore a fa kilangi pe tara noa mai e whaiskau tau tolo ko hia o kuia e maki paanga mohi. Pea ko e matau mua ko e project to kon. Tau ni tara mai ke tuku mua ke ma kamata i pehe si whakakore ko whai whao me langi ke whaka o se rewa hano ki pare pare. E urahi pe ngahi tapoleni o tuku pe o. Neo moia ko whafungai ato e whamarolahi ko hia ko programa lele i o hia whakoeni. Na tula pehe pe kai ngani ya kai ngani na tula pe fa long ko fa malo atu ko ya fa mala ala na ke fai candidate ko e tamu ngau e fo ki he papa tua ki e candidate wasia ko new people new start ai a ku hinga ya ko haka kai fo te na o mai ki na tolu e ora fo o ya ko ya ko candidate ko ni ko fika tolu ya i pe papa lo tio a ta hawalo no e ma o hingoa ia ko ilayasi lere i matonga ufi o ku le whai e pole whatongia ke wahenga tonga tawha ko ho whiri ko whinangaro e tamatui ke mo whiri e lere i taha awe ki whai area ke mukai ke ne ke i whalala me na whai kai la we pe a mune whie maari e pe ke ne hoko mai o whai pe ia e ne whono whakatui ko hui ko ikai ke whai e heka kai na ne to fora ke ai i he hufi o e whare area. Ko ia o wha maro la hi atu, maro e lea lelei me wha maro ara na ke whai. Wha maro atu ke he rea poupou na e whai taisen. Ko hui o taisen i ukai ke sola te ki motoru ha ke kan wha matara taru me he lele ka wai toro. Pea mo e lele tai totongi pe a mui whanua ni e live stream. Ko hia ko e le kei ofa i hono i tolo na tupu hake ai. Kai koe veo wha maro atu mo tolu ko hia mo lava mai ke kau i he poupou e whireanga i whiaskoen kai aha rea e whiunga. Peo whewhea wha whotunga ko whai he taritari ke mo tolu pa mo rea wha maro mo ni beho tau tala mo e tau tui mo e tau wharara. Ka pau ko wha maro ma rangi koe umaa pea e kakai. Nai tala noa e wha whongana e mei tō e ne wha matara. I ngai mea wha ekonomika, ko hea no hinga, ko hono mara e ia, na e mao ai hono matai toi me university ko ia o karani, ko tui na e hinga ia e mama pe ne wha matara o i kai te a whio i he poni. E tu mua ke wha katoa e whatongia e whiawhini, ke whai ha tau rotu, pe hare ko ia ko wha hoko mai ke tāpua ki ai pe, si whakangosia, ko whai he familia o candidate ko hia ke whahonga ia ki a ke motoro ko toa pe mo rawa mai e whiaf koe ni ko ia ke tau rotu. E kai te mau masiwa, pe tuku hausia, pe koe eiki au niu ko ho mau tau hia. Ko afta ia i ho mau rau maari e ko ho mau whakakoloa ko whai he mafi ho a whio. Te leo ngona mau kamata me a whiona e rotu na mau whai ke tataki mau toru i he merino. Ka mo lau maari e whio fia. Ko aftai na e toka i ai merino mo e whio e fini. Ko mo ngo ia e ku fia ho mau roto. I toka whio ai koe ai mea kotoa pe. Ko hia koe mātuunga e o e pōre whatongia ku whai o i kai mo ki haane re rei. Ka ku hinga ia ki hare rei mai ka kai o e whanua. Ko mau rotu ko te kāki atu si pōre whatongia mau hapai atu hauta mai o iki atua. Ko koe o ke mawhia e mea kotoa pe. Kai malawa ia e whakaukau mo e poto e tangata. Ka mau wharara te pe ke mafi o ato nai. Ai o kui ai, ko mau ngahi matawai. Whai tāpekina si whenga une whai. Ka tūko pe ko hea haora. Ke mau tāri pe mau tolu mo e rota whawhita. Tāpekina katoa pe an mau tolu i marumaru e. Whare koe ni kere o e rotu. Ka tūko pe mo e tua. Ko katoa e whatongia. Ka iai ha mau mātuku.
o kia ia ngahi whaingata me ngahi whiri o e hara whanonga whi tauraro aho a whio kai tu mua ke hara mai ho ni mawhi o malu ia ngau tolu ko toa pēte nau whanonga atu ke ngai a whi tu ko nau rawa mai mi ai ke ke ia ngai whiri ma ngai he ahi ke whakau ngau tolu ke ngai potu ko toa pē o nau iai whai ai ho nau malu i mo nau ngai whamiri he po maru aki ta mo whai ai whakafo ke te wake a uhanga mai mo no ngai whitongia Whi tauraro e a Fiona ko hia ko e whaongo sia e ko tōku i ho mau haonga. Ko whai a e Pamatavera si whamiri o e Kaniteit Koen ko e whakahonga i pē a ki nau tōru ko wa whea ke kau i he poupou pia mo e whatahanga o e hou wā. Whamore i loa i a hou eiki pia tō ai ha mau inasi whai ai ha mau whakailia ko hia ke whai a ke mau hiki whatongia e whai a ke whakarangirangi o awhio. Whakato ak mau tōru. Tāri a e lotu mo e whakawhitai o mau whaini. Whai kato ai e hua wha Sisu Christ ko aro ko i ha mau whakamo ui. E meen wa koe kresi a iki ko Sisu Christ. O whalahi a rotua ko e tamai mo e whiohi o e lau maari e man on. Aro whaki e tamai o e kia kai maak mau tōru ko toa pē o whai pē o ta ngata. Amen. Mo mea ke kainga koe kore mai ke mo mea ke ai mo bilaita pe mo e whafofonga pe ka ospe ko ya pe mo toki matuk mai mui ho tantao no api ka mau alat mo toki na kai Tangutu mai mua. Mo ala ke pe mo tolo tangutu mai mua. iyo mo mea mai pe ke mo ta ka mo mea pe ka e tufa mai ho mo ilo ka mau sio pe Koe tōngai au kui ai ai Polokalama campaign a ila yasi lere yofi i he whiawhini ko lava lerei pia koe ka ngā ene ku wahau ko ai nau imi star pia mo e kantiteiti pia mo e whaamu pe e hoko ai whiri ko i ai nove ma ke mahino ai ai tuunga pia mo e tō whalwhala ko whai e ene a whio i e kuonga māma koe ni. Ko ia watu ai ai whakamālolo tohunga ia ki mō tolu ko toa pe mei tō preanga mō kau whakataha mai he polokalama ko ia o e whiawhini pia mo e poupou mō whakahoko pe mei tō preanga ki he kolo ko pātangata. Ko atawange pe te mō maha au lerei pia whakamālo atu ki he tokoni ko toa pe pia mo e poupou ka koe ngata anga ia o e tau polokalama ki he whiawhini e mālo apito mō mea mai ka mō mea tua ofa i ki atu. Pese meu ao dois a fango toma se eu como pu acontece a fango toma Halo taane Malo mapa. Dei tapua. Malo apito si tau mai. Wani gue pe foke ki me atokoni ku te e pa pomani to pe mai kai.
mai e topu apu e.
malo bit mo kau mai we ngatanga e whakatongia o e ahon ke mei he campaign ko ia a Elias Lere Yufi te kere ia i pe io alu ai pe ki he ikuna ai ke malo bit ko mo lava mai tau whenga ke turi ki ngā we na maua he loka malo